Vauv hais rau yawm txiv hais tias vauv pom ib qho chaw muaj nas heev, vauv coj yawm txiv tuaj mus tua nas, yawm txiv mas muaj siab kawg thiab zoo siab kawg, thau phom tsis yeej li. Nkawd ob tug tuaj mus tua nas. Lub caij no yog lub caij tua nas hav snow na. Nas sov na, nas sov na, nas sov na, nas sov na, nas sov na. Mam saib mus seb yog nkawd tuaj mus li cas es nkawd puas pom nas thiab tua puas laib nas na. Yawm txiv Nom Yias thiab vauv Pov nkawd tab tom sau cov ntoo no coj los thaiv qhov no ua ib lub chaw zaum es zov nas, kom nas tuaj nas txhob pom es tau tua nas na. Nkawd thaiv tau qhov chaw no mas ntxim zoo kawg nkaus thiab yuav muaj nas tuaj, ntshe yuav tau tua nas xwb xwb li. Vauv mas zoo siab kawg. Yawm txiv thiab vauv nkawd kuj nqa tau ib leeg lub tog tuaj teeb rau qhov no, tuaj zaum tua nas na. Vauv hais rau yawm txiv hais tias kom yawm txiv zaum qhov no zov nas, ib pliag ces nas yuav tuaj khiav dub vog tuaj xwb, ces yawm txiv yuav tau tua nas. Au yog yawm txiv tseem thau tau ib lub yeeb thooj coj los haus, ntsho pa lug, nqus nrov di di du du thiab ua rau nas hnov, nas tsis tuaj li lawm. Yawm txiv zaum zaum tsaus ntuj tsis pom nas tuaj, yawm txiv tu siab nrho, ua ib siab rov qab los mus tsev lawm.